program ine itimakhala kukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno kuti tithe kuzimvetsa bwinobwino. Tsiku la lero ndili ndi akuluakulu awiri, nthawi zambiri makhala ndi atatu, koma lero tikhala ndi akuluakulu awiri amene wati ndi Mr. George Kasakula, takulandani Mr. Kasakula. Zikomo. Komanso ndi Mr. Humphrey Mvula, takulandani Mr. Mvula. Zikomo kwambiri. Ndithu lero ukhala ngati kuti Mr. Mpeka Sambo atang'anidwe ndi zina ndi tikhala nawo tsiku lina. Ndi lero nati ayi tikhale ndi program iyi. Nkhani yathu yamba mafati kambirane tsiku la lero kuyamba tifunse kuti Mr. Kasakula Pasaka yanu yenda bwanji mwachidule? No, Pasaka yenda bwino kwambiri. Tinapuma tinakaenda nawo njira mtanda pang'ono kuchali chiso pang'ono pita tsiku la Pasaka. Yes. So chinthu chabwino koma the most important thing kuti tapumaso inali busy week. Yes. I think itapuma so zinali bwino tinalima muno Blantyre. Chabwino sinatuluke. Sinatuluke. Chabwino. Okay. Ambira mapita kunyanja chonchi. Sitinapita nawo kunyanja. Chabwino. Naona kuti tikhale kuno Blantyre. Yes. Yeah. Chabwino. Tathokoza. Saturday tinapita ndi family tinapita ku Machete. Munakaona nyama mene. Munakaona nyama Machete. Nthawi ina yake ndikumbukira kuti timamva nyama zamba uchuluka modesa nkhawa kumeneko. Akutero timafunsa kuti pakanati ndifuna kuti mikango muike pakulera. Akuti mpakana kulera. Ndi chani? Munafunsa pamenepo? Nafunsa ndi amavomera kuti nzoona kuti sinofuna chituko kwambiri. Fika chituko kwambiri itomatuluka umasosa mtendere anthu sokunjako. Komanso in terms of food chain and food web. Yes. in the park itself ndiye kuti nyama zimene zimadyedwa ndi mikangoyo because didwa kwambiri ndio zitha so it would upset food chain ya mpaki kena kwa mikango ipeza yamba sazo kuja yamba kuvuta kwambiri yamba kuvuta. Yes. This is club ino amatero kwamba koma hai paki yabwino zimene mafuna ziwezi kuti nyama zichuluka chifukwa asana bwera wa African parks zinavuta kwambiri zinafika pofu nyama zinatha mapaki athose malingana nkhani ya poaching komanso even mina tupagira manage these treasures. So now that the African parks have come and zuteka mpaka mafika kuno kuti nyama zinatizika pakulera kuti saberekana kwambiri zinasamutse kwapititse kwina kumene kulibe amtodi kuti agawa zina kukasungu kuliwonde zabwino zokoma pakati aposo tinamva kuti ngakhale njovu zinachiruka kwambiri ku Liwonde National Park. Yes. Ati mpana zina mazichotsa Yeah, exactly. No, ukafika you feel kuti things are being properly managed here. Yes. Even knowledge ya magaidi hawa amagwendesani mpaka kuja very good knowledge. They know about everything. Not just animals, even plants. Kaduaga chitwake chakuti mtengo mapanga chakuti malula amakunodima kunodia njofu. Those are the things that mukambwera ngolindiyana amakhala puzzle kake. Yes. So well done to African parks. I think I was impressed. Great. Yes. That was kwa basi inali Pasaka yabwino. Inali Pasaka yabwino. Mr. Mvula ino Pasaka yanu yenda bwanji? Yenda bwino. Chabwino. Munakanya mtanda? Napita nawo kwa sasa nyamule na. Chabwino. Ngoro uchora na. Usati kopa. Ndawe andruso akulu mipingo ama tawanga ndi asokula Japan kuti anyamule. Ndiwosa amafuna kutanya. Nthawi yoti anyamule makha imeneyi. Koma no idali bwino and yangokhala kuti Easter Monday inasokonekera ndikumwalira kwa papa. Yes. Koma tsiku ena onse mapemphero abwino kukumbukira mazunzo a Yesu and zonse zoti nthawi imeneyi umakhala kuti anthu mukhale pansi muganizire muone mulingalire kuti kodi iwe paziko pano kutanipo ndi uzipanga bwanji kuti anthu ena upange emulate moyo wa Yesu kuti anthu azinena kuti iwe nawenso ukhala ngati uliko kena kachikuchita paziko pa. So it was okay. Chabwino tathokoza so ndi Pasaka yabwino. Mwachulapo nkhani ya imfa ya Papa Francis. Timafuata yambiri nkhani imeneyi. Papa Francis amene abadwa mchaka cha 1936 wamwalira ndithu ali ndi zaka 88 dzuloli kumene ku nyumba yake ku Vatican. Mukuona kuti imfa imeneyi yakhudza bwanji anthu pa dziko lapansi padakali pano tikangana paliponse nkhani kwa mitundu ya Papa. Imfa yake yakhudza bwanji komanso legacy imene yasiya atisira legacy yotani kwa anthu amene ali pa dziko lapansi pakadali pano. Tiyamene Mr. Kasakula.
Number one ndiye fayo vetsa chisoni ndiye disanda nenechi chose ndipereke ubebesa condolences wakarulika ose muno Malawi karulika zanga komanso dziko lonse lapasi karulika dziko lapasi ukambaza akhristu na amene ndi ochuluka kwambiri ngati Christians in general Catholics na amene ochuluka kwambiri dziko lapasi so amene ndiye mtsogoleri wathu amene ndithu timakhulupirira kuti ni successor wa Peter Petro amene despite my weaknesses ake ose umukana Ambuye Yesu tawuzina mabangazi na zake zoti Ambuye Yesu amumkalipira chokewa Satana koma Peter kumbuyo wanga koma Ambuye Yesu anamusankha kuti Petro yambira lero ndiwe thanthwe ndipo pathanthwe ili nzamanga mpingo wanga so mu Catholic Church amakhulupirira kuti Jesus himself chose Peter as the first pope ndiye kumpasa utsogoleri wa mpingo umene iye mwini Yesu ayambitsa sankha apostoli 12 kumaenda nawo nkupanga spread kumene kuja ku Holy Land panga spread kuti kwabwera zina atu izi pakana atsogoleri nthawi zimene zozo they were incomparable ifa mapanga question the status quo kuti ziyayi komanso amachita ma miracles ndi anali mkhulupirira kuti akanakaulo wabwera ngati nthawi zino noti akadagwedeza dziko lonse lapasi ndipo anakalemera kwambiri anagwedeza dziko kumene ku Holy Land nthawi imeneyo ndiyepo madzi pa zonse wayambitsa mpingo uja wapanga plant seed kuti siona seed ija ipita dziko lonse lapasi ananena kuti Petro ndiwe mtsogoleri so akatolika makhulupirira kuti mapapa they are the successors of Peter who was the first pope amene Yesu mwini wake alampasa kuti utsogoleri ndiweyo so papa akamwalira chimakhala kuti akatolika zimankhuza because ndiye mtsogoleri wa mpingo apart from the Bible imene timakhulupirira timatsata maphunziro a Bible zonena za iye papa zimakhala zonena kuti akatolika mazitsata maziwerenga amalemba makalata akachani maziwerenga kumazitsata chiphunzitso amene adamusiyira Yesu kuti alalike apitirize olalika the gospels komanso Yesu so ndi imfa yayikulu ya munthu wamkulu mapapa ambirimbiri I think uyu anali wa 266 amene abwera after Peter komano nthawi zonse zikachitika zimakhala zoti zimakhala a very big thing mu Catholic Church tiona miyambo yambirimbiri kuwetu bwerako wani maliro akachitika less than 7 days akachitika maliro then kukhala usankha pa banyanyi kuti magadino onse akatsekera mu amati Sistine Chapel mene basi white smoke white smoke sanatuluke atusa smoke ina all that drama zimene zimapanga grip the world tizionaso zikachitika zimenezi mukakamba za papayo moyo wake I think zaka 88 sizakazochepa nzaka zambiri ndiyo anakhala moyo chauta anampasa moyo past 12 years of his life ukhala mtsogoleri wa mpingo wa Katolika si chinthu chamasewera chifukwa mpingo wa Katolika ndi boma limene mwinaso moza ndi boma zambiri zikuchitika relevance in today's world akamati ndi boma ine pacha napitapo president nakadziwa kuti I think akamati Katolika ndi boma ndi bomadi chifukwa sukuli za masewera so ndi zinthu zoti zoopsa zosakhala bwino koma zikachitika zimakhala kuti zagwedeza mpingo iye uja anali ni kenaka kamene amasiyana ndi azizake akumbuyoko I think ngati kunali papa amene anayesera kuti mwina tina tinthu mpingo wa Katolika tisinthe reformist ndi uyuyu he was very courageous komanso osati kuti achikhulupiriro yayi koma kuti he was courageous and I was even calling kuti he was a rebel pope koma the most important thing amakonda kwambiri anthu osauka the marginalized he would speak for the poor he also tackled nkhani ya abuse of children by priests in the church a very very sensitive issue yovuta kwambiri koma he tackled it head on I remember at the peak of his attempts to tackle that issue he asked the bishops of the whole country, Chile, to resign. Yes. So the two of them, Anaitanisa Kuromo,
ukakamba nkhani zimenezi kuti panali ma complaints amene anthu kumene kwa Khristu even amadandaula kuti ansembe ena kuti panga abuse. He called them and he told them to resign. Yes. So the whole church mene kuli ku Malawi waita na bishop boss upita ku Rome. Unakabera umene wazo mpanga resign. Yeni sankhaina ma bishop. He did that. So that sort of action showed kuti amafuna kuti apange confront mavuto amene mpingo wakumana nawo in today's world. Zambiri mbiri zimene amagamba. Kaya Khristu akugwa mu Katolika zikhale bwanji. Nanga amene akwatira mwina kachiwiri zikhale bwanji. Zonsezo amazikamba. Pamene kumbuyoku it's just ukamangisa kwati that's it. Sunga tikabino kwatunja wavuta ndiye kutuka kwa nkazi wina and then the church is going to accept you kurukozo mandira ma sacrament. But he tried to masula unaona kuti dziko likusintha in simple words. He was an understanding pope. He was a compassionate pope. He understood. He was for everyone. He wanted to embrace everybody. To embrace everybody. Yes. Even a Kristo akugwa na oso abwere mu mpingo wa Yesu. So komanso osauka. Amalankhula kwambiri za anthu osauka. Maiko olemera mu pondereza anthu osauka. Kaya zimene mmakamba pasuano za climate change. He confronted those issues and said, yes, it's true. In all lemerero mukupeleka anthu osauka. Inuyo mupanga mafakira ale mudani ma effects ake amene akuwavopeleka kwambiri na anthu amene ali maiko osauka. Kwa ife ngati Malawi ndiye lusaka iloti uzayi. Kumbuyo ukuta kadu fulikani ma cyclones, madzi, chani, zivomberezi zimene, kachani, because of mavuto ya climate change. A president amene alipowa afutika kwambiri the past 5 years, past 4 years. Ulimbana ndi these natural calamities. Ndiye amataka amene tingomenewo kwa ife ngati Malawi umapanga land. Uinyungu kuti munthu aona zoona. So mwene ndipasempata simply put, he was a pope who was brave. Francis was brave. In fact, usangazi narodi na yonikala Francis of Assisi. Muradi vile mbili ya Francis of Assisi inali mbili ya jifundo utandiza anthu osauka. So it was symbolic right from the word go. It was clear kuti this pope afuna kuti the marginalized. He was for the marginalized. I mean, tili kumalizira kweni kwa dziko. Amene atupondereza maiko olemera na amene amatira nkulira. Akuti ngakhale kwawo ku Argentina, ku Buenos Aires. Yes. Akuti anali the people's pope. Yes. Alifa jodi ankaya nkulira kwambiri. Anakhala archbishop. Yes, cardinal. Yes. Pana wakafika cardinal. Ntime ineyo akuti anali amene anthu amadalira kwambiri akafuna kuti afuna kuyankhula zokhudza mavuto amene anthu akumana nawo. Exactly. So komanso simplicity. Simplicity. Akuti nyumba amene amakhala iye samafuna kuti zikhangati wo decorated kacheche chana. Amaziphikira ekhaso uthawiza amafuna aziphika ekha. Olora ipopo amafuna kuti ndege yazigula ticket yake. Holy Father, you can go to the ticket. So he didn't want to live large. The trappings are there, mpingo wakaloleka unabakalekale so maziko aliko wakhala popo siwa maseverai. He didn't want any of those things. He wanted to live a simple life. A brother napito kauna naye. Yes. With pictures that were running, about some parts or chat. You could even see interaction. Very free interaction. I'm sure you only know now. Yes, I was there. Yes. A president felt that is. Mango for the papa. Can this man is this simple? So he was a different papa. Yes. He wasn't like the others before him. He was different. He wanted to change something. He didn't want just to be in that role. Ngadaliese kumamfori abereseka ngosiana. Mwendi sile pompo. Chabwino. Tathokoza kwambiri. Tapasa mpata Mvula. Mr. Mvula, inume nkhulapo zotani pa mene mumusatira papa komanso legacy amene wasiya behind. Choyamba mwene naso ndiyambe ngati mene ankulira anzanga ajoji kasakura kupereka nditu pepesa kwa antatu wose achikatolika ataya msogolero wawo ofunika chuka amene ndi na mateture wa mpingo wose amaimira mpingo ziko lonse lapasi pano mwena ndikana kaunda ndikana dali president wa mpingo wa chikatolika. So chibwerere yeyo popo yu
anabwera ngati reformist ofuna kuti zinthu zambiri zisinthe because the church munapanda zaka zambiri inapanga stagnate kungokhala pomangokhala in the past de uyo amayesesa kubweresa ma reforms kuti anthu akhale ndi kuganiza kwatsopano apange reflect chifukwa mwina nkhosa zambiri zimatayidwa o zimatayika chifukwa choti sizimakhala impressed koma mwina ndibwereze zina zimene alankhula Kasakula uyo anali popo wa anthu osauka zimakhuza kwambiri za anthu osauka andamakhulupirira kuti maiko anthu andale anthu a business nkhale anthu a mipingo ndi anthu ena akamapanga china chilichonse azikumbukira kuti kuli anthu ambiri ochulukirapo ndi anthu osauka so tizoonadi kuti maiko ambiri ngakhale Malawi muno amene anthu achulukira ndi anthu osauka anthu amene amapita kuchalichiso pagulu anthu opitawo ambiri so makhala anthu osauka kama amapereka chopereka chija kuti akufuna apereke kamene ali nako nsembe so amapereka nditu kuti aoneke nditu apange connection pakati pa iwo ndi Mulungu kuti tikupereka kanga chepe merekaliko Yesu sanakhulupirire moyo wozikundikira chuma kakuyenda amenda kakang'ono amalimbikisaso kuti akulu ake amene akutumikira mipingo ya chikatolika azikhala moyo wozimana kuti pasapakhale chigapu chachikulu pakati pa anthu amene akusatira mpingo ndi anthu amene akuyendesa mpingo ma level osiyanasiyana andi sanalimbikise pamene kuti panopo kuti mufanizire ndi ena amene amasogolera mipingo yina amaonesa ndi opulence kulemera kwambiri ndi ndalama zimene amapereka anthu osauka chimene chinthu choyipa because pondosunga pange anthu kuti osauka azilipira ndalama kuti zizikulemeresa iweyo ngati msogolere pamene popo ndi mwina sizikukhala popo sanalimbikitse zimene zonse so anali wopereka chisanzo chabwino ndikhulupira wina aliyense amene ali mukatolika ma level osiyanasiyana amaona kuti amatha kupanga nayo relate kuti munthu uyu ngakhale mapolisi ake ena mwina kukhala ngati sakugwirizana ndi anthu zimene anazolowera kupanga koma munthu uyu ngwabwino so anali munthu wabwino tinganene kuti amalimbanaso ndi climate change chifukwa kuzindikira ndithu kuti mavuto ambiri amene amachitika pansi paziko lapansi pano amachokera ku climate change mavuto ambiri amene amakhalapo kandi mavuto azachuma kandi mavuto achakudya kandi mavuto amadzi kandi mavuto azambiri zina amachokera kuti komwe ku climate change ndiye zimapezeka kuti kuli mavuto ambiri so anali munthu joti amalankhula ndithu mosachita manyazi mosachita mantha amatha kupanga advocate pa gulu kulankhula za climate change and sanazembe topic imeneyo pamene kuti mwina Donald Trump safuna kumva za climate change koma iye popuja amayilankhula ndithu analinso munthu olimbikisa kuyanjana mitundu sanakhulupirire za nkhondo yayi amalankhulapo ndithu ma area onse kumene kuli mavuto anapita ku Ukraine analankhulapo za nkhondo ya ku Ukraine analankhulapo so nkhani nkhondo zili za ku Gaza uko ndi Israel ndi Palestine amazilankhula ndithu ndi madera mwina mwambiri mmene muli ma hotspot amalankhulamo ndithu samafuna anthu kukhala mozunzana or mwankhondo so anali munthu woti amakonda mtendere because nimosogolera samapanga he would not shy away from a problem kuti limene ndi anthu ena andale iyeyo amakalowa ndithu kwa macho kuti iyeyo ngati munthu anali ndi udindo kuti mwina alowepo pamene pali mavuto chifukwa anthu ena mavuto amapanga dala komanso amachita manyazi kuwathesa so mpaka munthu wina amathandiza anthu
kuti pa mavuto aliwonse pakhala exit strategy kuti zimene tizipanga pakaliti. Then munthu yanadwala tidene kuti mulungu anamukonda chikopena matenda amene amadwalawo anali kuti mwina sakanakhala kuzafika mpaka pa age ya 88. So matenda wanthu ayamba kusaka zocheperapo kama 21 ali zaka 21 matenda adayamba koma wakhala and mmene chimene chamuthandiza ndi faith imene anali nayo komanso kukhala moyo okhala pafupi ndi zipatala zamphamvu. So kufika kuti apa anadwala ndithu anatulukako koma anakakhala nawo kumisa yomaliza koma kuchoka pa Easter Monday azulo pesa kuti munthu wamwalira andi wamwalira ndithu pa tsiku labwino limene kuti mwina anthu azakhala kukumbukira za papa uyu mpaka kalekale. So kulankhula mwina mongofuna kumaliza ndiona kuti papa amene anali munthu wabwino anali munthu wabwino mwina sindikukhulupirira ngati mwina mpeze wina papa uyu chikwaso munthu anachokera ku dziko losauka ku Argentina. So sindikukhulupirira kuti mwina tizampezanso wina amene amatha kupanga relate bwinobwino ndi maiko wosauka pamodzi komanso ndi maiko ena olemera. Kuyambira dzulo umene uthenga woti imfa yake ayiwulusa masogolera mbiri anaonesa kuti umva chisoni kwambiri ndi papa uyuyu and pa amakumbukira zabwino zake zonse zimene tonse mwina tazimva. Tingopemphera kuti Ambuye amulandire ku nyumba zako kumene zachitike kumene akupita kusogolo moyo wina watsopano and tiwapatsenso mphamvu makadinolo kuti akamasankha papa wina azikumbukira kuti popo uyuyu wasiya legacy imene ifuna kuti izapitirizidwe ndi amene angabwere. Ndisiye kale pomwepo. Ndathokoza kwambiri Mr. Mvula. Ndiye mwina paiti kufatimeza topic imeneyi ngati dziko kapena ngati Amalawi tingaphunzirepo chani chokera kwa papa ameneyi Mr. Kasakwa? Tiphunzire kukhala olimba mtima ukakhala kuti munthu uli pa udindo uzionetsa kuti ukamasiya anthu azitha kusiyanitsa kuti padabwera awa koma chinthuchi achitengera apa kufika apa. I think to me chimene ndizamkumbukira Papa Francis chakuti anali ndi courage chifukwa pena paliponse pamakhala ena ofuna kuti zinthu zikhale choncho ine foti uyo ampanga benefit safuna kuti zinthu zisinthe amafuna zinthu zikhale mmene zimakhalira because iwo apanga benefit kuchokera kuti zinthu sizikusutha. So ndiye kuti ukamasuntha zinthu umayembekezera kuti pena paliponse pamakhala opposition olo apresident aja apresident azaziyawera kuti asunthe zinthu dziko muno upezera opposition to izisitigachitesi in mafuta simungagule chonchi olo ku parliament kuja apanga debate mafuta simungagule chonchi nthawi mafuta timagula open tender ndezi government to government ndiye kuti mufuna kuti mpitise ku state house zetu mufuna kumene kuti uzikakhala madiru chachani amakhala kuti ayo system imene akupanga benefit. So papa uyu chimene kwa ineyo chimeneyo waniphunzitsa kwambiri chonena kuti uzikhala ni courage munthu amafuna kusintha zinthu chifukwa alipo ena amene afuna kuti zinthu zasintha. Even in the Catholic Church you have two wings, you have the liberal wing and the conservative wing. Some of the things that he was saying he had opposition from some cardinals who said no mpingo wakatolika sizikhale chonchi. Even if Yesu Akhristu ena timakwiya kuno Malawi kuno angati zimene zipapa zoona akati zimene zipapa zoona asembe akozodalitsa same sex marriage longowapatsa madalitso. What he meant was kungowapanga sunonana kuti the churches will begin to umanga mipingo ya amuna ro amuna koma nawonso ndi anthu. Who am I to judge? Nawonso chilengero cha Mulungu ine ndingofuna kuti zingowadalitsa kuti muna miyoyo yakho zosintha. Some people were opposing that. Even zina zambiri zimene amakamba amapanga oppose. He still kept the fundamental things. For example kaya ordination ya azmai said no azmai silingapange ordeni
anazifuka zake mwakuti ena amenena kuti no, it should have gone further than that and say we should see the ordination of women as priests in the church. So it's to keep some fundamental things, but the fact that the analipa pamene amazilankhula zinthuzo nkumagwedeza yes chimene ndidzamukumbukira mpaka na kalekale kuti mzimu wawo use mutendere chabwino ziko ndathokoza Mr. mumaliza bwanji ineyo muzamukumbukira bwanji ndikunena kuti papa tidzamukumbukira kuti anali olimba mtima, anaonesa usogoleri mmene msogoleri amene akukhalira chifukwa msogoleri amakhala ndi opposition koma msogoleri amene amakhala ndi vision yakusogolo kumaona kuti tikafika apo so inu mukumsatira nthawi zina vision yesu mmayiona ndi mwina akapanga decision ina inu maganizo kuti mwina wapanga decision ja motsakhala bwinobwino pamene munthu yakuona vision mposa kupereka chitsanzo kuti mwina khalife mchiko mwathu muno pali zinthu zambiri zimene takati kuchita mbuyomu zosakhala bwinobwino andi zimene mwina sizimakhala bwino ndichifukwa chomwe tafika amene tili pano as a country, because for example anthu ife tinali tikubwereka ndalama kugula zinthu zamanyado ndi kuyika consumption pamene awa achakwera anayamba kukhala ndi maganizo kuti tiye tizibwereka ndalama mwina tilowese mu infrastructure or tilowese mu productive industries kuti ndalama zibereke zinzachi ndichifukwa ayika ndalama mu irrigation ayika ndalama mu magesi owonjezera ayika ndalama mu rail kuti kukhale njanji ayika ndalama mu misewu ayika ndalama mwina achosa ndalama ku NIF zikathandize kulima anthu alime zambiri kuthandiza kuti tikolola zambiri komanso tigulisa zambiri anayamba kupanga promote value addition against the idea yoti mwina ife zinthu zingogulisa mchizungu chake cha business za agriculture primary raw materials kuchoka kumunda kuzipitisa kupitisa pamene kuti kamapaka chocho zinthu tikuzipitisa kukagulisidwa mo cheap komanso tikupitisa ntchito kwa processing tikadapanga konkuno Malawi ndiyoti anthu ena alembera ntchito kwa processing komanso zinthu zikamapita uko ndezimapezeka zikhaza bwinobwino anapanga bani ma license opanga ma minerals kuti anthu angotenga ma minerals aku Malawi kuno ngati masample zimene zicha kwa anthu ena zimaoneka ngati zoyipa koma ndi chinthu choona kuti we cannot sell ma minerals athu ongowakumba pansi pabasi anthu azibera ma minerals ndi bwino kuti pakhale value addition pakhale ma processing kuti tizipitisa kwa zinthu zija zikaenda bwinobwino tipeza nazo ndalama zabwino anabweresanso mapolisa ena oti ya tourism zoona tili nyanja zabwino miti tili ndi mapiri abwino tili zachani, so that's leadership chifukwa ndiye kuti munthu umaona koma upanga zimene zicha pamakhala mavuto anthu ena amakhala akuona mavuto because when you're bringing about change there will be problems panjira koyambirako koma mukafika poti tsopano muli pasese zinthu zije mavuto aja achepa chifukwa ife sitimadziwa kuti ndiye miyala andi sitimayiwerengeranso miyala kuti njofunika mdziko muno maiko athu anzathu akulemera ndinkani yachani miyala so kuyamba kukaganiza miyala ija ndi chinthu chabwino anthu sitimadziwa kuti tourism ni chinthu chikhoza kutibwezera ndalama zoti tiziyendesa nazo dziko ena koma tili ndi nyanja yabwino tili ndi mapiri abwino tili ndi malo abwino amene tingakhaleko ndi zinthu zabwino, so basically papayo neso anali wabwino chikuti amata kuona zamsogolo sanafuna kuti mpingo wa Chikatolika ukhale static ungokhala koma ukhale progressive umapita msogolo for the good of ene achi ya mpingo amene ali ma members achi ya mpingo wa Chikatolika. So mwina disiye pomwe tikuzomana nkhulaka topic imene paka Thursday ina kutambaso koma yayi siyeka ipo ndikira pamenepa chabwino kwa amene angoti pesa kumene program ine ndi program ya Timvetse imene ufikana chokera kuno ku MBC ndipo tili ndi akuluakulu awiri mu program iyi ndi Mr. George Kasakula komanso Mr. Humphrey Mvula. Chabwino ndi ndimafuna tipite kukhana anthu achiwiri
tinakambapo nkhani ya Easter imene tinaona ndithu kuchitika zambiri amipingo bwera pamodzi taonapo zipembedzo taonapo andale onse bwera pamodzi ngakhala president a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera nawonso ndithu anatenga gawo anapita kapemphera nawo mpaka anaenda nawo ndithu munzola Lilongwe mana yankhula mawu awiri ndithu atatu amene amalimbikitsa kwambiri kuti Malawi muno tikuti kuti anthu tipite chitsogolo pankhani yonse kuti tikupanga limodzi ngati ana amodzi ngati Amalawi kupita chitsogolo polimbikira kuti dziko lathu lipite patsogolo. Mwina tiyambe ndi Mr. Kasakula kuti Pasaka imeneyi tikuyang'ana chitsogolo pamwe nankhula tsogolo dziko lino komanso peza khazi kuchitika Pasaka imeneyi anthu kubwera pamodzi zitipatse chilembetso chotani chakutsogolo kumene tikulowera pamene tikupita kuchisankho komanso kukhala zambiri zikhazi kuchitika pofuna kuonetsa kuti anthu tipite limodzi ngati amodzi komanso ndi chitukuko chimene chikuchitika padakali pano mdziko muno. Mr. Kasakula. Pasaka kwa mipingo yambiri ya Chikhristu alipo ena sapanga celebrate koma mipingo yambiri ya Chikhristu yes Pasaka ndilo tsinde la Chikhristu chifana kuti ni festival yokumbukira masautso ndikuuka kwa Ambuye Yesu m'manda na Khristu amakhulupirira Ambuye Yesu adauka m'manda. Bible limanena ndithu fotokoza masitole onse magospel onse atatu arapfollow arapanga rekodi kuti Ambuye Yesu adauka m'manda adaphedwa ndale chani kuti ndale zinamba kale tu fanda imenezo amaona ngati kuyungwa ndale amagaza choncho kuyungwa ndale afuna atisokoneze status quo ndifateke amakonda amamufunsa mafunso andaleso amene yu atisokoneza ida masera ndiye kuti ma Romans amene autilamulira abweraso azatiphwanyira zinthu zathu chifukwa cha iyeyu faya azitenga kuti ndi mfumu amene iyeyu si mfumu so zinali ndale mpaka anaphedwa. Muchikhristu ndi festival yofunika kwambiri. In fact ngati ukatolika I know for a fact kuti it's the most important festival ndipo patsinde pachikhristu cha Chikatolika. I can speak for Ukatolika because also ndine Katolika. Amanena ndithu kuti miyambo yonse imene imachitika mu mpingo mwambo waukulu kwambiri ni mwambo umene wa Easter masautso ndi kufa kwa Ambuye Yesu. Christmas sinunkha kanthu ku Easter zina zonse zimene celebrate sizinunkha kanthu. Easter ndiyo mwambo waukulu so kunali kufunikira kuti atsogoleri andale atuluke asapota Khristu. President anatuluka ma statement mpweche komanso anatuluka yomwe nkuonekera kwa dziko upanga support festival imeneyi. Naonanso I think Agabambe amene sinaone kuti anatuluka ndapita mthalika aona ngasanatuluke zimene ndimaona pa social media ndi zakale zimene anayika ka matimu awo kadi kuchipani kwawo anayika koma nzakale kale alika aliko 14-15 exactly which is understandable. I mean mnthu changwankulu so stingembekeza kuti azituluka azinyamula mitanda ngofuna kuti tiphetu nanga mnthu wankulu agogo mukanyamulitsa mtanda oloyenda pano ndi apo mtanda uja amayenda kwambiri anthu kuno ukofika kuno kuyambira wera ufika kuchilobwe kuti amayenda kwambiri kulilongwe amayenda pindu litali fojolinga chimafuna kuti ngati lero imafuna kuti mutsatire ma station 14 mmene Yesu amayendera kuchokera mpaka na ku milandu pano wafika pa Golgotha ndi kuti simungakonde pano ndi apo fundele simaliza ma station 14 mainoimba ka 14 mtundu wautali komanso makhala kugwada kupemphera ndiye rigorous ndiye iwo aja mtalika sizikanatheka zimenezo kutanga ndola kapendeka join akatolika apa kapendeka join apa akarango kupeza kutsoka kumeneko. Maybe that's why sana Peter, which to me is telling anthu pamene tunena kuti amtalika nthawi yawo idatha so timanefend because we are malicious timaganiza soyo moyo wawo kuti iwo ngati munthu wokalamba ngati nkhalamba sangathe kuyendetsa dziko lino upita nalo patsogolo. That's why nangoona statement yosaina so anamalomba, not even him signing the statement. It means it's anamalomba amene analemba because statement amene osaina okha president statement amasaina okha first lady and first lady amayika pamene iwo amasaina anamalomba. It means kuti munthu is not up to the task of appreciate kuti kuchitika chani kudziko kuno kuti Malawi at this particular point akunena kuti chani
nanga ineyo ngati mtsogoleri ningalowepo bwanji kuti ndiyikepo mulomo ukukometsa zimene Malawi kuchita for zimene amapanga president nkukometsa mwambo wa Pasaka amazoti akhristu onse panopa ali busy nene ndilowepo ndikometse chimodzimodzi even nthawi ya Islam bina amapanga celebrate kumapeto kwa Eid ul-Fitr anayikaponso mulomo amazoti asilamu onse mdziko muno akukometsa zinthu fakati atuluka upita kusalima iwo atuluka upita kumangochi koma lendo sanatuluke. So it's because he is old. The funny part is people are taking advantage of age. I'm telling you, I was shocked last week. I'm sure you discussed it here. Yes. Last week when in Agangada ndaje sale baswana mizala kubwera nkoma sinodi ona pamene nkoma sinodi sinabwereko. It was just 2 3 4 5 abusa amene so ali disgruntled anangotenga anthu ena atite basi ndinazibusa basi iwo ajotuluka unanga lwakoma na nkoma sinodi. They are taking advantage of the old man umapo sisa and that shows kuti tikamanena kuti munthu ja ngwankulu suti luchita miseche kapena kuti feyo mufyo. Probably some people think kuti akasakula ndaza wavula amangokhalira nena mutalika. No, it's also about his own good. Kuti munthu ukakula you need to sit down and do other things. You can't do the rigorous work zofunika. In the end anamanga kupusisa Agangada wanga wapusisa basi andikubelesa nkoma sinodi Agangada na crook anana naoka. It's just a continuation of his crookedness. Kwabelesa azibusa ona kuti sa nkoma sinodi ochepa nkoma sinodi chigulu ali 53 what about 53 ali 53 nkoma sinodi pastors abwera ko. We don't know what is going to do next. Maybe pesa mafumu yango bela pansika upeza mafumu nangasia ndaona ura president akangaliko kuma ndi mafumu district by district. Yes. Because obviously Agangada amanera nangasa president akuma nasonda anthu ajeri azibebedzo amukumana nawo mwina andala ayisekoso tikachite khoma synod. So ndikulakwa but at the end of the day I think it's just proof kuti munthu uyuyu wakula akanaganiza mofatsa mwina ndisire bombo chabwino. Ine ndathokoza kwambiri Mr. Kasakula. Mr. Mvula mwina ndankhulepo kuti nzoona kuti anthu anakangalika ndithu kukhala njira ya mtanda anthu andale yambira natuluka iwa period imene iyi yokumbukira mazunzo a Yesu zimafunika kuti iweso munthu wandalewe ukaonesema kuti naweso ukutenga nawo mbale. So njira ya mtanda ya chaka chino anali mayeso resilience capability ability to do kodi iwe are you up to the task mphamvu zoli nazo ufuna president kodi president ufuna uzikayendesa sanje tuchitipa nchinji tusalima uzikapotapota posemu upanga uri ndizito ndo makanyimuno chimenechi wanyamula tienacho ma stage 14 kuti uyete ukaonese kuti iwo mata iwo sikuti akanaenda ma stage 14 koma symbolism mchizungu cha mwina charitija akanaonesa mphamvu yonena kuti ndiyenda nawo pang'ono mastepe kandi mastepe mwina 1 kilometer ya ine paja mukuona kuti ine mwina sindikhala ngati anyamatawa koma tiendi tamangeta chibwera koma somalandirana tonse tayenda tasezapo samakuli zimakhala ngati kukumba manda sikuti umafuna iwe kaukhale mphamvu za mtundu wanji kuti ndimaliza ndekha iya malandirana anyamirepo munthu akafike chamule zako you can come back ulikoza umaliza. So pamenepa iwo anaonesa is lost an opportunity to prove us wrong kuti ngakhale nyamata iri mumawawata kuti ine ndakamba koma ndili mphamvu tu ine ndanyamulatu pano ndikukhulupirira kuti makamera onsewo akanathamanga ikanakhala top story kuti anthu ajamango wangolimbana ndi nkuluja koma nkuluja ndi mphamvu tunakuyenda ndakuyenda bwinobwino. So you lost an opportunity yo sikuzigulitsa chito eni marketing kuzigulitsa malonda malonda kuti ine ndikuvisa Malawi ndamona kabambe akutamanga nacho pese aonene nyamata ine chakwera akutamanga nacho ne nyamata atavala canvas anayembona pita nacho pese the two optics when paja kuoneza kuti these are fit to be a sogoleri azati tumikira
ajakhala kunyumbako akuopa azangogona kugona kuziona nangazo kunali idi anathawa nganditi kugawa zakudya upita apo kubewa barafu kumasona nanga Kristu wampaka nawo janje mulangona njira yantanda mese naso mukala zipanga associate kuti ileso ndi makapembera komweko ndeso balo ndikapanga nawo ngakhale pang'ono chabe so kwa ine that was the low moment yona kuti iwo ngati munthu amene akufuna kuti amalawi awaganizire ntchito ya president kachiwiri kuti mwina it is not up to the task chilungamo chizinenedwa ndau zina ngakhale chimakhala chowawa kuti munthu ukakula wakula ndi osabafuna kupanga zinthu zimene kuti uzitumikira ziko because ntchito ya president si ntchito ya personal yako yayi ni ntchito ya service to the nation not service to yourself so ukakula uzingolera zukulu sanga sinda zukulu ako do things zimene umakhala ukuthandiza koma nanga ukafuna zodi upake ntchito ya ziko wena kuti uonese and proof yake imakhala beyond uchikote mati beyond reasonable doubt andaina kuti aone kuti uyudi akuzakala and ngoma yanka kuti bwanyi mukulimbana ndejanga ntchito kufuna iyo njagulu si yako yayi njagulu so uzazitumikira weka yayi uzatumikira anthu that's why they're saying kuti munthu uyu azakwanisa so pamene pomwe ndipo makhala povuta so nganene kuti poti sanapite anapanga lose opportunity yoti anthu tiaone kwa ine inali screen ya mphamvu yoti mwina tikanaona kuti mphamvu zikadalipo or mphamvu zinatsika association jabwino so tinganeneso kuti mwina njira ya ntanda iyi imathandizaso kuti anthu aone your commitment towards problems kuti iwe kodi ukakhala ngati mtsogoleri umalimbana ndi mavuto chikoti kuyendesa dziko ili sikuti mzikangokhala everyday kumati iya dzalimbana ndi mavuto ambiri ena mavuto azabwera kuti iweyo you have to umapanga associate ndi mavuto kuti anthu akamavutika iweso zimakukhuza umapangapo chani kuti zinthu zija zachitika iwe wachitapo chani okay kunali second Fred kuti unapanga chani kunali inaija unapangapo chani we second Fred ndakuza kwambiri anthu akwano iwe unapangapo chani kuti tsopano pano tikuona selectively kugawa mwe kachimanga apa koma bigger portions anthu sunaganizire nkhani imene wachulaso George ndife tinaikamba mungwata ya azibusa aja tinani naso kuti imene ndivuto limene tikunena kuti old age brings with because ukakhala ndi old age capacity mafaculties ena amakhala amba kunyala because state house munthu sangapiteko kuti rigorous process kupita ndani ama koma umapanga buku and kumakhala kufusa anthu aja ndantundu wanji umaziwa ndithu and nchwake every state house ali ndi intelligence amatha kuziwa kuti kubwera anthu and usana kumane nawo anthu aja bwana uja amaziwa kuti kukubwera anthu ndi awa maina awo ndi awa akuchokerawo so ngati munthu suziwa kuti anthu akubwerawa si azibusa okhaokha akukupinda anthu siponanga ukazayendesa boma ndi tipeni yankhani ya tipeni sizatatu nkhani yokupa anthu achinyamata kupanga demonstration akumzuzu sizatatu chikwende kuti anthu ena apolisi amene pano mufuna kuti nda secretary general azala maso kuti una mungu mmanga we mungu mpayi iwe usaziwa andi zimakhala zikutanda zikuvuta ndikuti uzakhala usakuziwa chilichonse because unadusa stage yoti sell by date zinthu zinapanga expire iwe unapanga expire system yako sungapitirize kupanga zinazo because ungamapitiriza ukhala ukungola kwisa so koma amene amalakwaso ndanyamata anzathu aku DPP please mkulu uyu musampange use ngati chidole please love him
He has served us. He served all of us for 5 years. Kana sana endese bwino, kana endese bwino, that's a story for another day. Koma tilankule kuti tieni timulemekeze muntu uyu. To safe tinda gogo atu, timalemekeze. We don't expose them to hazardous result zusakhala bwino. Samakale ndikuwa zunza. So for me, it is not good. Just because ufuna mwena kuorganizile vice president, ndi kumapanga zintu za chibonge choncho sibwino oto ya. So nizona so kuti mwena tikabana kwa choncho mwena timoneka ngati ife tiulana nawo iya. Ife nifayani kuti tiwasankile anthu wa TPP president. Koma tikunena kuti awakalamba chukana feso akazapapala azatitumikira ifeso. So we don't want it to be run by president. I mean, what was a period yoti akala useful. Chabwino ndemo maliza bwanji ndifamu malizire tu kutapita kwa mstaka sakula tingamalize kwene kumaliza bwanji yakala yabwino komanso yakala yonena at the personal level kupanga reflect komanso at the national level kuona kuti kodi ni moyo wanji mene anthu tikuzo makhala takambapo za pop tapangaso takambapo za konkuno lokale mipingo yathu kukhala kupanga promote peace mene tukupita kumasango. Pamene mipingo hii ndi anthu ena kufuna kabwino kupanga nda president Roma kupanga promote peace. Pare ena mene akupanga promote hate speech. Amene akupanga promote disinformation. Lochitika zambiri. And amene unfortunately alikuzipani zosusa. Kuli anthu ena amene akukhulupirira kuti mwena pa period imene akuza kumalakwa komosa mangidwa. Rule of law ili besiku ngakuti makuli basango ngati wapalamula lero atani omangidwa mangabe asukuti zoti iwe ufuna kuima ngati MP ndi akusiya kuti poti yayi iwe uime ngati MP yayi ka ufuna kuima ngati president kuti akusiya ayi. So ena timakati kuwa watu kutukwana kwambiri kupanga zinthu zimene atimange nazo pambuyo pake kutizanene kuti akutimanga chifuyo tupanga ndale kulibe lamulo la ndale kulibe malamulo amene alipo ni malamulo amene tonse tikwaziwa tosefe teni tisiye zotukwana tisiye zonyozana tisiye kulankhula zinthu zimene zingatibweresere ziwawa muziko muno tikipite kumasankho tipange kampeni wamphamvu nditikapanga kampeni wamphamvu amene amalawi asankhe ndamene akapambane. So ena tikukhala ngati mwina tifuna tiwine masankho sana vote o tikukhala ngati ife mulungu yo ndi wa ife tokha akutipangira kampeni ife tokha anthu enawa mulungu wayiwala wataya ihayi mulungu ngwatose andi ndikukhulupirira kuti pangani kampeni yamphamvu andi musatireso malamulo ake kuti mwina zinthu ziyenda bwino ndisiye pamenepo. Tathokoza kwambiri Mr. Mvula. Chapa misasa mumaliza bwanji nkhani mizimeta kampeni tsiku la lero mwamva Mvula akuti kunyamula mtanda papasa akati ndi mayeso. Sakunama Mvula. I think chimene ningapezepo nchakuti ngati Malawi mwababa Francis chani chimene tingaphunzirepo chimene moyo wake wati siyira wati onetsa ndanena kale kuti ndi courage yosintha zinthu kumene tikugwira ntchito kuti zinthu zipite patsogolo. Mukakamba za Mvula kuti inali ngati test ndimene achiona iwo ndipo sindingatsutsana nawo iye. Chabwino timayembekeza kuti atsogoleri atipange inspire nthawi yonse zimene tikumana nazo moyo mwathu azionekera azikhani presence in our lives in a big way. So clearly enawo anapanga a president was always there kuti yayi a president akupanga kuonaize kuti tikupanga Easter just like he did nthawi ya Eid chimodzimodzi so Easter akupanga kuonaize kuti Amalawi ena ali pa festival ali pa akukumbukira zinthu zazikulu moyo wawo chipulumutso chawo nikhale nawo present. Mukakhala zakamba za agogo kumangochi ziyakamba kala Mvula kuti agogo tiona kala Malawi ako akusisa anyamata amene apanga nawo surround. Yet they have the audacity of saying ife mukangoti sankha tizasintha dziko. Nimafunsa kuti kodi modife Amalawi kuganiza kuti agangata angasintha dziko. Achisale angasintha dziko.
maigedi kuti Mutharika angasinthe dziko, because these are people that have surrounded Mutharika. Amene ampanga control kupampusisa ife tikuona. Actually ku DPP ko, I thought they would get angry. I didn't see much anger from other people. Kuti those two, those three can organize zabodza kuti kubera zibusa koma synod and and the former president dresses up the former first lady dresses up and ukukanga zenzen mapemphero pamene sinkoma synod said no, this is not true. By the way, the secretary general is the chairman of this institution, is the body chairman of this institution. He rose to the occasion and said no, musaname ikumene ko actually ukisa chito zinora nkoma, it's illegal because okumangana kupera no court awo mwade ngawo santhu ankoma, and most of them 5 yoka awali milandu to imagine kuti Gangata convinced the old man and say yeah tibwera zikuoneka ngati zinthu zazing'ono, but Amalawi kuti ngopanga mistake kuti oh ifeyo basi taona nkangama wanga tayankhwali nkusanga Mutharika pa 16 September. Just know kuti tapereka ukulu wa Gangata ubena manena okha kuti ndine khuluku fa ndine olemera izalamulira dziko lino. Is that what we want? They claim ro ifeyo poti mwakuti tisasiriza Amalawi kuona okha. These are the people that have surrounded Mutharika. Because of his age, sazabanga chijose namena zandisa dziko tika dziko pa moto. This crookedness ikhale konko ku DPP. Let's not put it in government, especially when we have bo Malawi no wino. Suti mavuto Malawi ngati kuti ngabwera pa TV kumanena kuti Amalawi kunjaku sawa pesa na mavuto ndebodza lankunkhuniza and Amalawi sangavomere simenezo. Koma I don't think kuti munthu amene akozothana mavuto ndi mdala agogo ali kunja amene people are taking advantage. They've started taking advantage of him now. Kale ali president amabanga ukisa chito dipeni yake ukatenga cement kumpatsako wina iwo amatenga ngati. Today I want to say they want to do the same. They want to do the same umamposisa ndala umanena kuti we don't know next, maybe anana so kubera Livingstone, I don't know kuti bwera Livingstone silo tinangasi akublanda anapita ananena so ife ruli nangopita kumeneko komanso they were condemned kuti zibe zizola kwika kunali ma disciplinary hearing kumeneko kena wakuti tedikaise kukhoma ndikangotenga the disgruntled few nkutenga so anthu athu kanda zilonda athu kandi ndani tiyeni tunabusa 53 pamene awo anthu oti nachilo wawo amene kuti 53. Such type of crookedness, it's not good. It's just bad optics for Mdalauch. But I haven't seen any anger. Mwene so Mdalayo saudziwa nkoza kwa mpana pano kuti anapusisa. Because akana kuti mthonera kuti audziwa akana makakondema kuti zina sinu uzifuna mumhalipusisa mukabweresa anthu kuti nabusa ukhoma pamene anthu wango watenga Gangata ukire chilo kako kampani kwa Gangandani kuti basi 10 kumangochi akakuonena president. That's a crookedness. But I haven't seen much anger from DPP rank and file, because naminaku awaonongera campaign akapita masonkhano, it's the same crew yongo kaliro tukwana basu tukwana. I saw some stories this last week and people were blaming I think anankurandi some commentators kuti ajisale akuononga then namaromba nazabwera unoro ya ifeyo zimene zikugwizana nazo chanchani. But I was saying the one that is starting it in Dalaj amina mambitsa kupita masonkhano akapita akatuluka ndaraja the few times he comes out ama project he says nothing apart from ukalipira Malawi ndikunyanyani basi tamanga. I always get worried this is charging that this old man is doing sagwa because for you to charge you need energy. It's an emotional thing. So with his age probably that's the reason why they don't want to ruga because they know that sort of behavior. Point I'm making is that zotukwana sura mambisana ajisali ama ambisana yo abita Mutharika ama kalilo nyoza Malawi you are very stupid munena kuti ndine wantu you are very stupid jani 2020 tinavomera zopusa yet Malawians voted kuti ife lufuna tisinthe boma lisankacha kwera he calls that zopusa this time sitivomera ndipo kusitiza vomera ichisango he wants to the country to be charged. It's him that starts it. That contamination that everybody was putting on Gisali should start with you, Mutharika. We didn't know Mutharika. Na mene mambitsa kuti ndziwo muno mukhale test up and rizikangana. So
to conclude kandi yakuti Easter yabwino ifa dzulo Easter Monday pali zambiri zimene tiphunzire kwa baba tiona zambiri in the next days otherwise it was good Easter apart from these few problems mwina ndimine pompo. No, tathokoza kwambiri Mr. Kasakula. Zikomo. Pamenepa pakhale pamene pa program yathu ya lero ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC imene timakamba ndithu nkhani zimene zachitika pa nyengo imene ya Easter. Taona ndithu zambiri zochitika kuphatikizapo takandifa nkhani yachisoni kwambiri imfa ya amene anali papa amene ndi Papa Francis komanso takambapo nkhani yokuza Pasaka imene yangotha masiku ochepa apitawa. Tinali ndi akuluakulu amenewa. Nthokoza kwambiri Mr. Kasakula kuti munabwera. Zikomo kwambiri. Komanso Mr. Mvula tuthokozeni munabwera. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ichokera kwa ine Blessings Kanache ndifuna ndikufuneni zabwino kupitizana kuonera maprogramu otsatirawa komanso kumvera maprogramu akubwerawa. Mwakomanonse. Amene wadusa kummera mpoyamba samakabwereza akapita ku primary. Adindo ndi makolo mukudziwa kuti pali phindu lochuluka tikapereka chisamaliro chonse pamene mayi wayembekezera mpaka mwana kubadwa ndi kudzafika zaka zisanu ndi zitatu. Able, I am a Yankee. I'm able to die. Calendar. Izitu ndi ntchito za mmera mpoyamba zomwe boma la Malawi ndi thandizo lochokera ku bungwe la UNICEF likulimbikitsa mdziko muno kuti ana athu adzakhale mzika zodalirika. Minofu ila ikukulanga A B C D E F G. Khalani tcheru pamene nthambi ya MBC yokonza maprogramu achitukuko ya DBU idzikupatsirani maprogramu apadera a mmera mpoyamba. Lolemba lililonse 5:30 madzulo pakanema yanu ija. MBC, inspiring the nation. Let me take a selfie. Simangono jirige makaezi aga. Topic yo taifa ngati feo anthu timauza kuti ndifuna ndipereke ku maganizo anga ineyo kweno driver adimini ine ndikuona ngati ndiyambe kaenzanga kuti maganizo ake ndotani nanga inu maganizo anu ngotani tenga ndipo na ugawo kutumiza maganizo anu mu programu ya selfie time yomwe timakupasirani la sabata lililonse kuyambira pa 1:30 masana komanso programu iyi imabwerezedwa lachitatu lililonse nthawi ya 10:30 mamawa. Zijambuleni video mukunena maganizo anu pamutu omwe waperekedwa sabata ino ndipo tumizani kudzera pa WhatsApp namba yomwe mukuona pakanemayo. Safe time with MBC moto kuti mbera moto kuti ja kuti Safe time. Let me take a selfie. Tsono pakati pa boma la Blantyre ndi phiri la Mulanje pali minda yambiri ya tii yomwe ili m'boma la Thyolo. Mbewu ya tii yalimbidwa mdziko muno kuyambira mzaka za 1908 ndipo minda yake imaoneka ngopatsa chidwi kwambiri makamaka ngati ukuona kuchokera mlengalenga. Imodzi mwa maestate otchuka kwambiri zinthu zina zomangamanga zachitika ndithu zimene zathandizira kwambiri ntchito yokopa alendo kuti ziyenda bwino. Muli malo mmenemu amene anachita kukumbidwa cholinga chakuti nyama zidziyandikira ndi alendo pamene zikufuna kuthetsa kachipemba kapena kuti ludzu kamba kadzuwa. Ntchito yosamutsira ku nkhalangoyi nyama inayamba mchaka cha 2003 ndipo pamene chimakwana chaka cha 2012 kuti nyama za mitundu zonse zisanu zimene zimatchedwa kuti Big 5 zinali zikupezeka. Nkhalango ina imene Amalawi tikungoyenera kubwerako ndi ino ya Liwonde National Park.
malo ambiri a nkhalangoyi amapezeka kwambiri maboma amachinga ndi mangochi, ndipo boma la Balaka lili chakumzambwe kwake. Nkhalango ya Londe National Park ili ndi nthaka, komanso mbali ina ndi mtsinje wa Shire, ndipo imapezeka ndi nyama zimene zimatha kukhala m'madzi komanso zina zimene zimakhala ku mtunda. Mtunda utalika 30 km wa mtsinje wa Shire ndomwe umadutsa nkhalangoyi, komanso malo ena amphepete mwa nyanja ya Malombe ndi amene ali mbali imodzi ya nkhalango ya Liwonde.